Wel, bore da bawb. Croeso i wasanaeth diwrnod yr amgylchedd gyda ni heddi fel rhan o bythefnos egwyddorol ac empathi. Siwar Richards ydw i o e-sgol. Mae'n bleser cael cwmni person pwysig iawn yn y gwasanaeth mae heddi, sef Esyll Williams, swyddog addysg gyda Cadwch Gymru'n Daclus yn gyfrifol am eco-ysgolion. Croeso mawr i ti, Esyll, shwt wyt ti? Diolch yn fawr, diolch yn fawr am croeso, dwi'n dda iawn, diolch yn fawr. Wyt ti'n gydru clywed fi? Mae'n deud ar y sgrin i bod y mic fi'n disabled, a dwi'n just checio bod chdi'n gallu clywed fi. Gallu clywed ti'n glir, Esyll, diolch. Da iawn, da iawn. Nawr mae hyn yn bleser mawr cael bod yma. Lyflu. Felly, ewn ni fwrw ati, Esyll, i drafod yr amgylchedd. Gret. Wel, bore da pawb. Esyll ydw i, a dwi yn swyddog addysg i Cadw Cymru'n Daclus, sydd yn gweithio gyda rhaglen eco-ysgolion yn Gwynedd a Môn. A wrach bod rhai o'ch chi wedi gweld i o blaen, da ni yn gwneud gwasanaethau fel hyn, neu dosbarthiadau fel hyn hefyd. Felly wrach bod rhai o'ch chi'n nabod fi cynt. A mae'n tua 10 ohonon ni ar draws Cymru yn bob man ar draws gwahanol ardaloedd, oce? Y be o'n i'n mynd i ddeud le? Mae'n bleser gael yma, diolch Siwan ynde, ar wythnos neu diwrnod amgylcheddol byd eang, mae'r diwrnod i basio chdi bach, ond mae'n dal yn mlaen am wsos, dydyn. Felly, dwi yma i ddeitha chi chdi bach am eco-ysgolion. Ac o'n i'n meddwl, yn lle bod fi jyst yn siarad efo chi, fos i'n rhoi quiz bach i chi. Felly, os ti eisiau mynd yn dy flaen, un sleid bach, neis. Ond, da ni'n gwneud quiz bach yn wahanol. Da ni'n cael quiz, da ni'n mynd i gael bach o yoga a quiz. Yn wedi gan bod ti'n bora fan hyn, wan i gael amser i stretcho rhyw bethau fel yna hefyd. Dwi'n mynd gwybod os ydych chi ysgolion yn gedru rhoi chydig bach atebion yn yr sgwrs i mi wedyn, ynde? Fel da ni'n gofyn y cwestiynau yma, be mae mwyafrif yn feddwl yn y dosbarth hefyd. A gei di hefyd, Siwan, gei di roed atebion chdi yna hefyd, oce? Reit, so i ni gael ymarfer bach gynta, nhw'n ni gael y cwestiwn gynta, sydd ddim byd i wneud efo eco-ysgolion, ond yn ymarfer bach dio, mwyn i gael gweld. Felly, mae yna hyd gwir neu gau ydy'r ateb, oce? Y cwestiwn ymarfer yma ydy, gwir neu gau? Na tîm pêl-droed Wrecsam ydy'r gorau yn y byd. Os da chi'n meddwl bod hynny'n wir, gowch chi sefyll. Dwi'n hofo gofyn, geith pawb sefyll ar y traed gynta, ynddo, ac gowch siŵr bod chi'n digon o le o fewn y dosbarth. Gen i ddau funud bach chi, a da chi'n cael meddwl wan wrth symud hefyd. Gwir neu gau, tîm pêl-droed Wrecsam ydy'r gorau yn y byd. Os da chi'n meddwl bod hynny'n wir, da chi'n sefyll ar un droed efo'ch breichiau ar led, fel mae Siwan yn neud fel la. Neu, os da chi'n meddwl bod hynna'n gau, wel, da chi jyst yn plygu fel teiliwr eich breichiau. A da chi eisiau rhoi o'n sgwrs i fi gael gweld beth da chi'n feddwl. Oes da rwy'n yn gydru? Dyn nhw'n gydru o'r sgwrs yn dyn? Dyn ni weld, na ni'n drial nawr. Ie, mae rhywun yn teipio. Mae ysgol Llwyn Forwyn. Llyn y Forwyn, ie. Gau, gwir. Mae hwn yn dibynnu, gwir. Na ni. Wel, ia. Mae hwnna i gyd i fyny chi. Mae'r atab yna yn mynd i bod yn fyny chi. Ond da chi deall sy'n ma'n gweithio wan, dydach. Felly, awn ni mlaen i'r cwestiynau go iawn wan, oce? Neu Siwan roi ymlaen. Oce, eto. Drach i fi gael, neu siw bod fi'n cael y cwestiwn yn gywir i chi, da. Reit, da. Mae gwir neu gau, oce? Gallwch weld raglen eco-ysgolion, oce? Mewn 50 gwlad ar draws y byd. Da chi'n gofyn yn y sleid cyntaf yna, mi oedd na banner fawr werth, doedd. Mae'n siŵr bod chi wedi gweld rhai o'n chi, neu wrach bod rhai o'n chi yn ysgol eco-ysgolion. Felly, gwir neu gau, oce? Bod y rhaglen eco-ysgolion
mewn 50 gwahanol wlad ar draws y byd, a'ch chi'n meddwl. Os ydych chi'n meddwl bod hyn yn wir, gowch chi sefyll fyny efo'ch breichiau ar led, neu os ydych chi'n meddwl bod hynny'n gau, gowch chi sefyll ar un droed efo, dwi'n gwybod beth ydych chi'n galw hynna, efo'ch dwylo mewn pigyn ar eich pen. Ie. A wedyn gowch chi roed sa Siwan fi wrth y modd yn gwybod beth ydych chi'n feddwl, felly gowch chi roed yr ateb yn sgwrs. Di Siwan ddim yn siŵr iawn beth mae hi'n feddwl, Fi ddim yn chwaith. siŵr, mae 50 yn lot o wledydd, ond ydw e'n llai na hynny, neu ydw e'n fwy na... Fi'n mynd i weud bod hwnna'n wir, so fi'n mynd i sefyll fel hyn. Ti'n deud gwir, mae Siwan deud Ydw. gwir. Mae ysgol Llwyn Forwyn yn meddwl bod yn wir. O. Dyna efo arall atab ar hyn o bryd gan i weld. Gwir, gwir, Wel, so rwy'n dal i teipio, nag oes neb yn teipio. Wel, yr atab cywir ydy coeliwch neu beidio. Gau. Dim oherwydd bod llai na 50, mae yna tua 100 o wledydd ar draws y byd, coelio neu beidio, yn ran o gynllun ecosgolion. A maen nhw gyd yn cael yr un banner, fel ydych chi'n gweld, mae chi chydig o lyniau i chi fan hyn. Felly mae lluniau yma yn dod o Gwlad yr Ia, Puerto Rico, Lloegr, Canada, Ghana, mae hein jyst i enwi chydig bach i chi, iawn i chi gael gweld. Australia, fe sy'n Australia blwyddyn yn ôl, ac o'n i'n gweld y banner allan, cofiwch. Sbaen, da chi wylio, beth da chi'n mynd ar eich wyliau, neu da chi'n mynd ar eich wyliau i edrych allan yn... hefyd, cofiwch, Lloegr, Alban a Werddon hefyd nhw hefyd, dydy. Ond i chi weld, dim jyst yn un Gymru fach sydd yn gwneud y cynllun yma, mae yna dros 100 o wledydd a draws y byd yn neud o. Da iawn. Ynddi. Reita, ymlaen yn i'r cwestiwn nesaf. Mae hwn yn fynbeth chi iawn. Gwir neu gau, oce? Mewn cyfartaledd, iawn, mae yna fwy o ysgolion, ecosgolion yng Nghymru na sydd yn Lloegr. Dyna ti ar gyfartaledd, oce? Bod yna fwy o ysgolion, ecosgolion yng Nghymru na sydd yn Lloegr. Os ydych chi'n meddwl bod hynny'n wir, da chi eisiau sefyll a plygu drosodd fel un, stretch iawn fel e. Neu os ydych chi'n meddwl bod o'n gau, da chi eisiau rhoi stretch iawn, ella i ddim danos i chi neu ddweud sy'n mewn ar y bwrdd, a twsiad eich traed. Gwir neu gwau? Gwir fyna, ie. Fwy o ysgolion yng Nghymru yn rhan o cynllun ecosgolion, ar gyfartaledd, cofiwch de, cos mae dipyn mwy o ysgolion yn Lloegr, na sydd na yn Lloegr. Ti'n meddwl gwir, Siwan? Fi'n meddwl gwir. A dwi'n meddwl bod y gweddill ohonoch chi'n meddwl bod o'n wir hefyd. A da chi'n meddwl, da iawn chi, da chi yn gywir. Waw. Yng Nghymru, mae yna fwy o ysgolion, rhan o ecosgolion, na sy'n lle arall yn y byd. Coeliwch neu beidio. Mae yna tua 600 o ysgolion efo baneri gwyrdd yn Gymru sydd yn dda iawn yn ddadwy, a da ni yn... Maen nhw'n cymryd, maen nhw'n dod, mae pobl wledydd eraill yn dod i Gymru i weld ysgolion, i weld beth da ni wedi bod yn neud yma. Mae'n andros yn ddiddorol i gael syniadau i fynd yn ôl i'w gwlad eu hunan. Coeliwch neu beidio. Da iawn chi, da ni'n mynd dda fan hyn, wan. Reita, gwir neu gau, bod cynllun ecosgolion yn 10 oed. Ydych chi'n meddwl bod cynllun ecosgolion yn 10 oed? Gwir neu gau? Os ydych chi'n meddwl bod o wir, ydych chi yn sgio. Swn i'n deud, ydy'r llun yna, iawn, sgio. Ac os ydych chi'n meddwl bod o'n gau, ydych chi fatha Superman, neu... Superhero. Superhero. A ni'n meddwl beth o superhero yn Gymraeg, da. Ie, a uwcharwr neu? Ie, rhywbeth radio da. Ie, wel, na gwestiwn da. Mae cynllun neu mae'r rhaglen ecosgolion yn 10 oed. Gwir neu gau? Maen nhw'n teipio, Ydy'r gacen yn meddwl bod nhw'n dathlu Lenny, neu ydw i'n meddwl gormod am beth i hyn?
O, ti'n meddwl gormod gwestiwn. Ond fi'n gweud gau, fi'n credu. Ti'n meddwl gau. Ydw, fi'n credu bod nhw'n hun. O, gwir a O, gau yn y chat. Dwi'n dweud gau fanna hefyd. Wel, yr ataf cywir ydy... Da-da-da-da. Da iawn chdi, mae o'n gau. Oherwydd, mae o'n 30 oed, cofiwch. O, Mae o yn Gymru ers dros 30 mlynedd. Mae o wedi pasio 30, mae'n 31. 30 mlynedd. Mae hynna yn hun ar rhai o athrawon sy'n dysgu yn ysgol Efron. ydy? Yndi, Waw. yndi, mae hynny yn. Ond, O, a mae'n gwych. mynd o nerth i nerth, a mae pawb yn mwynhau cymryd rhan. Da iawn chi. A dwi'n meddwl bod yn un cwestiwn bach ar ôl, does? Reit. O, gwir neu gau, da chi'n barod? Ydyn. Gellwn ni gyd wneud yn rhan i warchod y byd. Gwir neu gau. Os da chi'n meddwl bod yn wir, gellwn ni gyd wneud yn rhan i warchod y byd. Gewch chi ddawnsio o gwmpas y dosbarth. Ac os da chi'n meddwl bod yn gau wedi, gewch chi eistedd lawr yn ôl. Ww. Gwir yn Be, dod da mewn ni- ar y chat fyna. O, oes. Mm, Gwir. ie. Dwi'n meddwl bod nhw'n cytuno dydyn na. Ie. Gwir ydy'r ateb. Gan i weld beth yw'r ateb. O. Reit, ta. Sori, gael bach anodd. Gwir, cofiwch. A dyma chi bach o lyniau, ynde? Iawn, a be mae ysgolion wedi bod yn gwneud i wneud i'r rhan ar draws Cymru ac ar draws y byd fan hyn. A neu edrych mwy, maen nhw'n edrych ar flodau, edrych ar sbwriel, dydyn. Okay, a na fynd munud o'n chi'r penawda, ellwch chi edrych ar hefyd. Achos mae cymaint o amrywiaeth yn dos esill Oes. o bethau ni'n gallu wneud. Pethau bach. Pethau bach sy'n bwysig. Ia, a diolch jyst am casglu sbwriel na chdi. Na. Na. A mae hwn yn rhan mawr ohono fo, cos mae'n gymaint o sbwriel yn y byd yma. Oes. Yndi. A cer y sleid yn ymlaen, cer lle mae'r dyn bach, a na chi. Pawb rhaid, ti'n nôl, cer dol mach. A na chi, no, gowch chi roi cymrydlaeth i'ch chi'n anwan, da chi wedi cael yr belt gwyrdd. Cael gyfriciadau mawr i chi, iawn, Reit, gowch chi gyd eistedd lawr yn ôl, wan, os da chi isio. Ac yn o'n i fynd yn y blaenau, jyst i gael siarad am y be mae cynllun ecosgolion yn wneud. Okay? A os ydych chi'n meddwl yn ysgol, mae'n siŵr bod chi'n gwneud dipyn o'r bethau yma. Yn fo, mae yna 9 penawd, sy'n gwybod? Iawn, ei wneud efo gwahanol fath o bethau sydd fel. Reit, nhw'n i gychwyn. Am siŵr fyddwn nhw'n gwybod be wrth edrych ar yr... beth ti'n galw'r pethau bach yma? Dwi'n mynd y blanc. Symbolau? Na chdi, ar y symbol yma. Yeah. Fel, da chi'n gweld y dyn bach yma fan hyn, ond mae rhai fi roi ffaith i chi, a ffaith o'r diwrnod i chi, oce? Twysyn dweud yn y cwogar, really. Da chi'n gweld y dyn bach yn rhoi y sbwriel yn y bin? Wel, mae'r dyn bach yna dros 75 oed, cofia. Dew, ia, na chi ffaith fi. A gath o'i i ddylunio yn America i mwyn, dwi'n gwybod pa mach, ond cwmni Budweiser ar ei ddylunio fo i wneud siŵr bod pobl yn rhoi poteli yn y bin ar ôl i yfad nhw. Nath e ddechrau wedyn? Dana ar y dyn bach yma ddechrau. A mae'n cael ei ddefnyddio cymaint erbyn hyn, yn dweud? Ar draws y byd, dydy. Ie. Mae'n dydy hwnna'n ffaith bach diddorol gyda fi, gyda chi hyn. Felly mae'r dyn bach yna ddim yn ifanc dim mwy, mae o'n 75 oed cofiwch. Siw bod o'r un oed, mae o'r un oed a fy nhad i, neu taid a nain rhai o'r plant yma, neu hen taid a nain rhai o'r plant yma. Ond yr un mor bethnasol heddi a beth oedd e pan nath e gychwyn. Beth arall sydd gyda ni wedyn esill? So dyn bach yn ei sbwriel yna, a wedyn mae gennym ni y dropyn bach dŵr. Felly mae dŵr yn bwysig, mae gennym ni'r dŵr, ellwn ni ddim wneud mwy o ddŵr ac ellwn ni ddim cael gwarad arno fo, ond mae defnydd ni o ddŵr rwan dipyn mwy nag oedd o'n oes y deinosor, dydyn. Felly yr un dŵr sgennwn ni ac oedd gen y deinosor, cofiwch. So mae gennym ni. Wedyn mae gennym ni yr amgylchedd neu
tiroedd a coed a, ti'n gwybod, planhigion, fatha fel la, efo'r coed. Ac yn ni dipyn llai o goed wan ynde, nag oedd gennon ni, wel, 100 mlynedd yn ôl, ond mwy na hynny. Felly mae'n coed ni'n mynd yn bryn a da ni angen hwnnw mwyn, im just ni, ond mae bywyd gwyllt, oes y gwenyn, y glywyn byw, a fydda allan angen hynny, y blodau gwyllt. A mae'n fwyd i ni. Da ni'n defnyddio coed, so mae'n ni coed. Wedyn mae gennym ni'r calon. Da ni o hyd eisiau cadw'n calon yn iach, does. Cymrhan, gwneud bydrosgopi, da ni fita, iawn, oce. Sut da ni yn cadw'n hynna'n yn iach, pethau fel la, cos mae gennym ni calon. Wedyn mae gennym ni'r traed, da chi'n gweld y traed fanna. Mae hwnnw i wneud efo trefnidiaeth, sa chi ddeud, y ddefnydd o trefnidiaeth, sut da ni'n trefeilio, pa effaith mae'n gael ar y byd. Allwch chi edrych mewn i hynny. Wedyn mae gennym ni'r gwenynan bach fanna, da chi weld ti. Mae hynny'n bwysig y gwenyn, ffordd da ni, mae hwnnw yn, sgynnon ni'n bwyd heb dyn nhw. Felly, bai amrywiaeth yr ysgol, bai amrywiaeth y byd, cos da ni'n colli rhai pethau maen nhw'n mynd, da ni'n gennym nhw o gwbl. Wedyn, da ni'n mynd i'r ddwy aro bach na, da chi gweld ti? Mae hwnna i wneud efo, wel, ailgylchu, ond hwnna di gwylod, ail ddefnyddio, atgyweirio fo, drwsio fo, yda ni angen brynu fo neu beidio, neu sgynnon ni fallwn ni wneud adra i'n just meddwl, mae pawb yn licio pethau newydd hefyd, ond weithiau, da ni'n gorau cael pethau newydd drwy'r adag. A be da ni'n gwneud efo'n gwastraff wedyn, ydy'r cwestiwn mawr, meddwl cyn brynu, meddwl cyn gwarad, ffordd da ni'n neud, de? A wedyn, y bylb ydy trydan, y defnydd ni o egni yn y byd, de. Heina ydy penawdau ecosgolion, a llwch chi wneud hynny o ran lleol efo yn eich ysgol, de, i edrych sut maen nhw'n defnyddio nhw ar draws y byd, cyma bach ydyn nhw. So hynna ydy'r naw, dwi wedi cyfri chwaith, sori. Naw, a mae gennym ni yn y canol, dwi wedi hofio'r byd i hyn, do. Wel, ie, wrth gwrs. Sy'n bwysig iawn ydy'r dinasyddiaeth byd eang. Ffordd o'n i'n neud efo gwledydd eraill. A traddodiadau gwledydd eraill. Traddodiadau ni, canuon, pam mae bethau yna, fel sut sy'n ni gychwyn efo, Eiffel Tower, mae pawb yn edrych ar landmarks, ond dwi'n cofio be hwnna'n Gymraeg, sori, o wahanol wledydd, eu canuon traddodiadol nhw, eu gwisgoedd nhw, eu bwydydd nhw. Dysgu am y byd hefyd sy'n mor bwysig. Gwych. So dyna chi fatha snapshots fel ade o beth ydi o. A dyma, gynnau chydig bach o esiamplo wan does, o bethau lleol yn y sleid nesaf. Na ni. Na fi'n drwy hyn i chi wan yn sydyn iawn, i chi weld beth mae rhai ysgolion di'n neud. A mae'n siŵr, da chi'n yna, da ni'n gwneud hynna. Gewch chi weld beth da chi'n neud, fydda chi'n neud ffwy. Reit, llun yn y top, mae ochr chwith, ydy fi oedd ysgol allan i gasglu sbwriel rownd y gymuned. A wedyn, mwyn cael roed o yn y cwricwlwm, maen nhw wedi gwneud graff bar, da chi gweld, o wahanol fath o sbwriel ar nhw gasglu, fel chi'n gweld yr un plastig, faint o blastig ar nhw gasglu. So, o hwnna yn gweithio fel gwaith yn y gymuned ac fel mewn i cwricwlwm. O dan y llun yna, mae gennym ni plannu blodau bwyd hefyd ar tiredd yr ysgol. Sy'n mor bwysig, mae blodau'n bwysig i'r gweinynod o bethau mwyn iddyn nhw, a mae bwyd yn bwysig i ni mwyn nhw cael plannu, a hyd o trio bwyd, mae rhai plant yn wedi cael trio wahanol fath o fwydydd. Neu gwerthu nhw, mae rhai ysgolion yn gwerthu nhw yn yr ysgol, ddech chi'n fatha fresh foods, de? Yn gwerthu, i cynnyrch maen nhw wedi wneud yn yr ysgol. Gael pres. A wedyn, yn llun yn y canol fan hyn, lle mae plant yn edrych llucho pel tennis neu pel golf, de, a wedyn ei sgwerin rownd o fo, a gweld as dyn nhw yn nabod pa fath o bryfed sydd yna, fel pregenwar yma, a'r gwahanol fath o floda. Oherwydd mae dysgu enwau blodau'n bwysig, da ni'n colli
nabod, plant yn colli nabod ar fath o floda sgynnon ni yn yn ardal ni hefyd, de. A coed, ydych chi'n gwneud yr un peth hefyd, ge? A wedyn, yn gornel yma, efo'r scooters yma fan hyn, dych chi'n gweld nhw? Ail ddefnyddio pethau, cos maen nhw'n dod o'i scooters bydd yr ysgol, i wneud nhw adag dolyg, i wneud... ond hefyd mae hynna yn eu hybu nhw i ddefnyddio i ddod, dim dod yn y car. Felly mae'n arbed pres i'r rhieni, mae'n dda i chi iechyd chi, a gwneud o'n hwyl. So mae hynna fath o dod i'r ysgol. A wedyn, ydych chi'n gweld, ydych chi'n trefnu parti. Fath o'r ysgol yma, wel, rhieni'n gwario pres ar brynu serviets, papur, platiau papur a pethau. A nath nhw'r ysgol brynu rhai plastig, dipyn ohonyn nhw, a roed nhw mewn container maws. Os rwy'n yn cael parti yn yr ysgol, maen nhw'n cael menthyg y llestri, sy'n gwneud digon o lestri i chi gael eich parti, a wedyn ydych chi'n golchi nhw a mynd â nhw nôl i'r ysgol. So mae hynna wedyn, ydych chi ddim, so ddim gwastraff nag oes, a sy'n dda i'r ymgylchedd. Mae hynna jyst yn rhai o syniadau. Okay? Mae rhai o'r ysgolion wedi cael, mae yna gannoedd o hesiamplau gwahanol, ond o ddim fel sy'n dangos rhai i chi. Gyda'r gobaith, be da ni'n neud wan, mae gen nhw... Her nawr. Oes, dyma ni. Felly, yn dilyn y gwasanaeth bore yma, ewch ati gyda'r her yma. A ni wedi gael fe'n un cam bach, achos fel wedys di Esyll, yn dyfe, un cam, y pethau bach na sy'n holl bwysig i'r amgylchedd. Felly, medrwch chi rannu'r gwaith chi'n neud yn eich ysgol. Chi siŵr o fod yn neud cymaint yn barod. Allwch chi rannu nhw wedyn gyda ni trwy Padlet yn defnyddio'r cod QR fyna, neu drwy'r wefan, neu tagiwch ni wrth gwrs yn eich negeseuon cyfryngau cymdeithasol, e-sgol a Cadwch Gymru'n Daclus. Felly ewch ati, ni'n edrych ymlaen yn fawr at weld beth chi'n neud, a byddwn ni'n ceisio rhannu cymaint o'ch arferion da a phosib yn ein ail wasanaeth. Dydd Iau nesaf, wythnos i heddi, 18 o Fehefin, ar yr un amser 8:45. Ni'n edrych ymlaen yn fawr at weld nhw. O, dwi'n edrych ymlaen, Ie, meddwch y camau bach na da chi'n neud gwahaniaeth, ge? Bwysig bod chi'n cychwyn. Dwi'n edrych ymlaen i weld beth gennych chi. Ie, diolch yn fawr iawn i ti Esyll am rannu'r negeseuon pwysig am yr hyn ni wedi gwneud ar gyfer yr amgylchedd, yr un cam bach na. Cofiwch wythnos nesaf, bydd angen dyfes arnoch chi achos byddwn ni'n atgyfnerthu'r dysgu drwy wneud quiz Cahoot. Ni wedi cael, beth o ti'n galw, yoga? Woga, quiz a yoga. O, fi'n mwynhau hwnna heddi, ond quiz Cahoot wythnos nesaf, a bydd yna wobre i'r uchaf, felly newch yn siŵr eich bod chi'n ymuno. Diolch i chi gyd, a welwn i chi wythnos nesaf. Hwyl am y tro. Ta-ta!